A nie mogę? Nie. A czemu nie? No bo nie wiem. A lekarz mi zalecił. Lekarz mu zalecił. Jaki lekarz? Dotleniam się. Dotlenia się. Z takim hukiem. No i co? Numerów to nie ma. A po co? Ani go spisać, ani nic. A pisz Waściu, pisz. Pisz, Masz czym? A co ty mi zrobisz? No i masz. Dobra, kaj tu dalej. Nie. Ej. Co ej. Dawaj. Ty zaś Dobra. flaszku. No na się Ja jeszcze kurde wpadnie łowczy abokery i wydziela armat pierony. A tam jest taki dzik, taki.